Hello guys, welcome back to my channel. Ako po si Danny. I'm also pure Korean with Filipino hearts. So today I'm going to react Korean's personal Manila transportation ranking: Jeepney, Tricycle, Joyride, and Train. This video was made by Filipino Boo, who is a really popular Philippines YouTuber these days. So I like his video because he travels many places which is hidden and also by walking. So I like his traveling, and for this video he go to the Manila and using a lot of transportation, and I had already experienced 3 of them, but the Joyride. So I can give you my idea. So I can give you my idea about the transportation, and I can give you which one I prefer. So let's watch this video, which transportation he prefer and which transportation I prefer. Then now let's begin. 안녕하세요, 필리핀 부입니다. Alright, let's begin. 마닐라의 쿠바라는 곳인데 He is in Cubao in Manila. 여행할 때를 제외하고는 거의 대부분의 시간은 이 쿠바오에 있어요. 사람들이 다 I like Filipinos that smiling and kind to foreigner, even though they are taking a video. 제가 가장 많이 타는 교통수단들이 있어요. 그래서 제가 지금 비논도랑 디비조리 사이에 있는 I used to live in Pampanga, so in this area maybe I couldn't see any of Joyride, so I used to use Tricycle, Jeepney, and when I'm in the Manila, I use the MRT train. 그 차이나 레스토랑을 갈 건데 거기를 제가 방금 말씀드린 교통수단들을 이용해 가면서 그 4가지가 다 이용 가능할 때 어떤 가 가장 좋을지 그런 것들에 대해서 리뷰를 하고 순위를 매겨보도록 하겠습니다. Can I charge this? I also one of them. Thank you. Beef. I have this. I still have this car. 이 카드가 참 편안합니다. Yeah, I agree with him. 근데 살짝 좀 더워. It looks very hard also, yeah, because he's getting wet on his forehead. This is for training for 그리고 이게 어떤 기차는 좀 약간 최신식이기도 하고 어떤 기차는 좀 올드한 것도 있는데 이 기차는 좀 약간 오래된 것 같아요. Wow. It was really nice to see again the MRT train in Manila. 지금 이제 12시 4분인데 탔습니다. 아까 들어올 때 11시 57분이었는데 기다리는 시간 한 5분, 6분 정도 기다린 것 같아요. 아이고, 맥주 진짜 오랜만이다. 아이고. 기차 타러 들어간 시간이 11시 55분, 7분 사이였는데 지금이 12시 20분이에요. 그래서 실제로 걸린 시간은 한 25분 정도고 탄 게 12시 한 4분, 5분쯤이기 때문에 실제로 걸린 시간은 한 15분 정도 걸린 것 같아요. 그러면 이제는 디비조리아를 가보도록 하겠습니다. 네, 그러면 이렇게 해서 기차를 타보았고요. 리뷰를 하자면 스피드는 5점 만점에 5점입니다. 제가 예상 속도보다 훨씬 빠른 유일한 교통수단이 아닐까 싶습니다. 그리고 편안함 같은 경우는 제가 이용하는 시간대 때문인지 아니면 코로나 영향 때문인지 사람이 그렇게 많았던 적은 없는 것 같아요. 대신 이제 트라이시클이나 조이라이드처럼 제가 원하는 곳에 바로 내려다 주는 건 아니기 때문에, 그리고 이제 외국인의 입장에서 역을 찾을 때가 좀 힘들 때가 있어요. 그래서 4점을 줬습니다. 그 다음에 안정성 같은 경우는 제가 어렸을 때 그 지하철이랑 그 플랫폼 사이에 틈이 있는데 거기에 빠진 적이 있거든요. 여기도 틈이 약간 좀 큰 것 같더라고요. 그래서 그것 때문에 4.5점을 줬습니다. 그 다음에 가격은 뭐 이것보다 제가 더 만족을 할 수는 없을 것 같아요. Yeah, I agree with him because the train is one of the very safe, and also I could know where the destination is. In that point of view, I like the MRT because in Korea I usually use a subway, so I like to use train also. Keep going. 이 지프니는
그렇게까지 작진 않은 것 같아요. 여기 맞다 할까? In Pampanga, the jeepney is the one of my the most using transportation from the Dapsu to the SM Mall. Yeah, so I really well know about the jeepney. But still, I don't know about the fee. I think it depends on the distance, but sometimes it's different for the same distance. I think it depends on the jeepney drivers. 건네주는 또 이제 그런 쾌감이 있죠. 땡큐. 역시 제 예상대로 11페소였습니다. 11페소. I like the jeepney's the price. 사람들 다 이제 이게 밀면 자리가 생겨. 신기하게. 빠라포. Parapo. I like that word. Parapo. 내릴 때 무조건 빠르라고 해야 합니다. Parapo. 왜 Parapo. 빠르라고 하면 사람들이 막 말해줘. 세워달라고. 저쪽으로 쭉 가면 차이나타운이 있는 것 같은데. 헬로. They are so friendly. 아, 걷는 게 제일 오래 걸리네. 여기는 제 옛날에 안타까움을 자아냈던 럭키 차이나타운입니다. 네, 그러면 이렇게 해서 또 지프니를 타보았는데요. 사실 여행하는 느낌을 저한테 가장 많이 주는 교통수단이에요. 그리고 저한테 가장 이색적이고 충격적이기도 했고, 그리고 뭐 내릴 때 빠라포 하면 내리는 게 전 뭐 개인적으로 굉장히 재밌어요. Yeah, that's 또 리뷰를 fun. 하자면 That was 스피드 fun. 같은 경우는 2점입니다. 일단 뭐 다른 교통수단들에 비해서 압도적으로 많이 느린 것 같아요. 그 다음에 편안함 같은 경우는 3점입니다. 사람들이 많아서 좀 낑겨 탈 때도 되게 많고 내릴 때나 탈 때나 막 그렇게 쉽게 타거나 내리거나 하지 않는 것 같아요. 그 다음에 안정성은 뭐 트라이시클이랑 비슷한 것 같아요. 4점을 주죠, 4점을. 그리고 가격은 I'm sorry, I'm gonna 이것보다 더 skip the 만족을 하기는 ad. 쉽지 않을 것 같아요. Please wait 5 seconds. 3, 2, 1, go. 와, 맛있겠다. For me, I really like a jeepney because I can ride a jeepney anywhere and I can get off the jeepney anywhere where I want. So I really like the jeepney, and also it is a very cheap price, and also I could get a very exotic experience, like as I said earlier, like a parapo, and so giving money and getting money. So that's why I really like the jeepney in the Philippines. 너무 잘 먹었네. 감동적인 맛인데. 트라이시클을 타고 이제 렉토로 돌아가도록 하겠습니다. 거기 가서 이제 들어갈 때는 조이라이드를 타고 가려고 해요. Joyride? I haven't had experience about the Joyride. 트라이시클 타는 게 딱 좋네. 바로 여기. 여기 차이나타운이라서 중국인들이 많아요. 돈을 많이 낼 거란 말이죠. 저는 많이 안 낼 겁니다. 렉토 스테이션. That's a tricycle, right? Cycle station. 150. hindi mahal. Hindi. Kasi 150. mahal, di ba? Oo, mahal. Saan ba siya mahal? That's expensive. We don't have any idea. 70, di ba? Saan ka ba pupunta? Where are you going? Lecture station. Recto station. Nang malayo. Oh my gosh. 150? Seems so far. 400. 400? 100. 150 is really 지금 저번에 expensive. 100페소를 내고 갔는데 백거래 사람들이 너무 비싸게 냈다. 원래 40페소 정도다 라고 해가지고 실제로 제가 많이 타보면서 한 2km 정도 거리를 That's the very uncomfortable things about the tourist, because we don't know about any idea about the distance and the prices. So that's the very uncomfortable things. 40페소 정도면 적당하거든요. 마닐라인 것도 있고 차가 많이 막히는 것도 있을 테니까. As we said, some drivers said 150, and now he took a 100 pesos. That's the difference. 고려를 해서 또 100페소.
5분 걸렸어 5분. 빠르게 빠른데 5분에 100페소. 조금 비싼 것 같은데. That's very expensive, 그래서 right? 이렇게 트라이시클을 타보았습니다. 일단 스피드는 4점을 줬습니다. 체감상 뭐 굉장히 빠르긴 한데 트라이시클이 조이라이드나 아니면 기차가 더 빠르지 않으니까. 그 다음에 편안함 같은 경우에는 작은 거는 제가 좀 많이 구겨져서 타는 경우들이 많아요. 그래서 3.5점을 줬습니다. 그 다음에 안정성. 사실 그 막 조이라이드처럼 막 그 틈 사이로 막 가지 않는 이상 크게 불안한 건 아닌 것 같아요. 또 막 엄청 빠른 것도 아니고. 그래서 4점을 줬고요. 가격 같은 경우 사실 이게 지방은 되게 괜찮은데 마닐라에서는 항상 딜을 해야 돼요. 외국인이다 보니까 150페소에서 200페소를 항상 먼저 부르더라고요. 이제 그것 때문에 가격은 3.5점을 줬습니다. 이제는 그러면 여기서는 사실 기차를 타고 가는 게 가장 빠른데 조이라이드를 타고 가겠습니다. Hello, What is Joyride? where are you? Just motorcycle? 왠지 저버리실 것 같은데 왜 전화 안 왔지? Does it call? Sir, what's your name? 승하. Kenya book. 야, 제가 예약한 곳은 저긴데 여기서 잡힐 때가 있어요. 그 시간은 딱 2시 정도 됐고 He called 얼마 걸리는지 to grab a Joyride. 조이라이드 다 좋은데 탈 때 좀 무섭다니까. It's a bit scary. Yeah, it's a motorcycle. 조금 무서워요. That's why he's wearing a helmet for safety. 오랜만이다 여기도. 옛날에 내 고향이었는데. That's Joyride. I know, I 여기가 know. 그립네. 저 다리 못해가지고. 와. 내가 몇 달 사이도 안 되는데 이렇게 많이 바뀐 것 같지? How much did he pay? 일단 그러면 저는 이제 알리버에서 후식을 먹고 들어가 보도록 하겠습니다. 그 다음에 이제 리뷰를 이따 순위를 매기도록 하겠습니다. 스피드는 4.5점을 줬고요. 뭐 트라이시클이나 지프니에 비해서는 훨씬 빠릅니다. 근데 뭐 교통 상황에 따라서 기차보다는 좀 느린 경우가 많기 때문에. 그 다음에 편안함 같은 경우에는 사실 뭐 되게 편안한데 아까 영상에서 그랬듯이 막 반대편에 계시거나 뭐 골목에 계시거나 막 그럴 때가 있어요. 그래서 통화를 해야 되는데 일단 밖에 시끄러운 상황 속에서 외국인이다 보니까 영어로 대화를 해야 되는데 그게 조금 힘들 때가 있습니다. 그냥 안정성 같은 경우는 3점을 줬습니다. 사실 객관적으로 봤을 때 교통사고에 가장 취약한 그런 교통수단이 아닐까 싶어요. 그 다음에 가격 같은 경우는 뭐 저는 개인적으로 굉장히 만족을 해서 4점을 줬습니다. 네, 그러면 이렇게 해서 제가 주로 이용하는 4가지 교통수단에 대해서 리뷰를 해봤고요. 순위도 매겨봤는데 사실 이제 제가 가장 많이 이용하는 교통수단들을 보자면 순위가 좀 거꾸로 돼야 되지 않을까 싶고 사실 상황만 좀 많이 달라서 막 큰 의미가 없을 수도 있어요. 여튼 그러면 제 리뷰는 여기까지 하고 마무리를 하도록 하겠습니다. He ranked top 1 is train, and next Joyride and Tricycle, and the last Jeepney. For me, Jeepney is the top 1 transportation in the Philippines because, as I said earlier, Jeepney is wherever I can get on, get off where I want, and also the price is really reasonable, and compared to the other transportation, Jeepney's price is much more less than the other transportation. In case of tricycle, it depends on the tricycle drivers because we need to negotiate about the price. Generally, a lot of tricycle drivers says much more expensive price, so we need to negotiate about it. So that's the uncomfortable thing about the tourist. And the train is only in Manila, and it is like a subway in Seoul, so I like the train also. So for me, first one rank is Jeepney and train, and the last tricycle. That's my opinions. Now I'm done with watching this video and I already gave you my idea. So it's just my opinion. So if you have another opinion, please comment below. Let's communicate about this. Thank you for watching my video and don't forget to subscribe and like. And see you next video guys. Bye bye.